Êtuh êbâo êbâo thŭn êgao, mâo sa djuê ana mnuih ksĭ, adan mnuih Austronesian, jing mnuih tal êlâo hriê hdĭp ti lăn thu, kyuanăn arăng iêu diñu mnuih Oradia. Knông lăn diñu hdĭp ti dưr guê hŏng Khač, ti yŭ guê hŏng Lao leh anăn Kur, ti dhŭng jing dliê êa dôk êmô, hlô mnơ̆ng dôk hrông. Ti ngŏ jing êa ksĭ prŏng snăk. Diñu dôk sang dlông čuôr amâodah sang dlông êwan, dlăng msĕ si mran prŏng dôk đŭng ti krah êa ksĭ. Bi anak čô mă ba djuê amĭ ƀiădah pưk sang jing ama pô klam, wăt dah hlăm bruă čar kwar amâodah hlăm ƀuôn sang. Diñu hdĭp hŏng klei hơ̆k mơak, diñu răng kriê dliê êa diñu hŏng klei jăk jĭn. Diñu thâo mpŭ kơ mnơ̆ng hrih mjing leh, leh anăn thâo kral Aê Diê pô jing prŏng hĭn. Diñu amâo bi rai mrơ̆ng dliê, amâodah bi rai hlô mnơ̆ng tă tăn ôh. Diñu knŏng mă yua bi djăp kơ grăp hruê đuč. Bi yan huă kblăm mnăm thŭn, sang thâo mâo čuh êmô kbao, ngă yang adiê čiăng bi mni kơ pô hrih mjing mâo kiă kriê leh digơ̆, leh anăn brei leh êa hliêm hjan. Diñu thâo ngă lŏ hma, pla mdiê êa, mdiê hma, thâo tia msei ngă mnơ̆ng yua. Leh anăn thâo bi mlih mnơ̆ng mnuă hŏng ala čar riêng gah. Diñu jing mnuih thâo krah êa ksĭ, leh anăn kiă kriê kluôm ksĭ ngŏ. Klei hdĭp djuê ana phŭn mâo klei bi mlih tui yan mmông. Boh nik nak klei dhar kreh mâo klei bi mlih lu. Thâodah kyua klei čhĭ mnia amâodah klei mjĕ mjŭk hŏng djuê ana India. Snăn brŭt brŭt djuê ana Oradia dôk ktuê hang ksĭ, mŭt kmăi kma dhar kreh India êlam hĭn kơ phung ƀuôn sang krĭng čư̆ Đêga. Klei hdĭp ƀuôn sang đĭ kyar hĭn êjai, kyua ala čar diñu jing anôk lăn mda, êa mơak, mâo lu mnơ̆ng yuôm bhăn snăk, msĕ si boh tâo yuôm, mah, leh anăn lu mnơ̆ng yuôm mkăn đa đa. Hang ksĭ jing anôk lu ala čar riêng gah jưh, leh anăn čhĭ mnia. Orang Đêga tui si klei Sanskrit jing Radheya, jing djuê ana phŭn pô lăn. Kyua klei mblah ngă hlăk đưm, djuê ana Oradia ară anei tlah mbha jing lu djuê ana Đê Điêt, Jrai, Djru, Čam, Rglai, Hroi, Êđê. Ăt dôk djă pioh klei Radheya đưm, kbŭt čar hgŭm pia Čamik. Bi Mnar, Mnông, Sêdang, Kho, Jeh, Mă. Bi lŭk hŏng klei Môn Khmer. Năng ai kyua klei kmăi mơ̆ng klei Kur tuôm blah knah leh Čam hlăm 75 thŭn. Amâodah klei anei truh kyua mnuih ƀuôn sang mơ̆ng ala čar Funan hriê jưh kđap ti ala čar Dap Kngư, leh anăn hlŏng hdĭp mbĭt hŏng mnuih pô lăn. Kyuanăn ară anei arăng iêu kluôm dhuôm jing mnuih Đêga. Boh jing Đêga tui si klei Sanskrit jing lăn Dap Kngư.